Komunidade suku Naimeko, subdistritu Pante Makasar, Domingos Ramos Anunu, preokupa ho programa instala tanke bee moos ba komunidade hodi fase liman no prevene COVID-19 iha RAEOA. Tuir Domingos, programa husi Diresaun Água no Saneamentu Nasionál ne'e tarde liu ona. Ha'u husu deskulpa, tanba señór vise-ministru la mai, tuir loloos vise-ministru tenke mai. Labele prepara bee de'it iha fatin umum, fatin jerál. Tanba ha'u haree tanke bá mai loroloron, la hatene lori ba ne'ebé. Tuir loloos iha planu ida, agora tenke fornese bee ba aldeia, sukus, tanba atu prepara ba uma-kain, hanesan balde-oan, jerigen-oan atu prepara tau bee iha uma-kain, bee la iha. Se bele karik, tanba SAS agora daudaun iha ne'e, fornese bee tanke ida-ne'e, bele suporta gratuita, bele mós selu. Kuandu selu mós hatete loloos para uma-kain sira livre atu selu, gratuita mós tenke, labele ba família. Tanba agora ita la hili família. Ita ba em jeralmente. Tanba atu atende COVID moras. Hakarak sujere nafatin ba meza, liga mós ba tanke. Tanba iha ne'e eskola iha rua, TK, husi TK to'o SMP, i mós SMA. Ezemplu SD to'o SMP, nia totál alunus besik 900 resin. Tanba ne'e karik iha oportunidade, ami husu mós bele karik Estadu iha disponivel, bele tau netik ida iha SD to'o SMP, tanba nia labarik barak liu. Tanba ita ko'alia liga ba moras COVID, labarik sira mós ita kuidadu sira tanba futuru nasaun iha sira-nia liman. Hatán ba preokupasaun hirak ne'e, Xefe Departamentu Lojístika SAS Nasionál, Francisco Afonso, rekoñese programa ne'e tarde tanba governu durante ne'e uza de'it orsamentu duodésimu. Tanba sá mak governu fornese tanke ne'e tarde liu, akontese tiha moras ida-ne'e, iha fulan neen liu ona mak foin akontese. Ita hotu hatene, tuir ha'u-nia haree, tanba ita-nia aprovizionamentu orsamentu tarde, ou ita mós haree ita-nia orsamentu ne'ebé maka agora ita uza hela duodésimu. Entaun ho buat sira-ne'e maka ita hala'o tenke neineik. Merkadu ida-ne'e merkadu públiku, tanba sá mak tenke tau ida de'it. Prontu, agora daudaun ami sei hamutuk hela ita-nia xefe departamentu, ami lori hela tanke rua, depois ami sei ko'alia oinsá mak bele atu tau rua. Iha fatin hanesan, Diretór Eskola Sekundáriu Jerál Baki informa, to'o agora iha eskola refere iha ona termoscan, dezinfeta no Biclean, maibé parte saúde rasik seidauk halo sensibilizasaun kona-ba oinsá utiliza sasán hirak ne'e ba estudante no mós profesór sira. Diretór eskola ne'e husu ba parte ministériu relevante atu tau atensaun ba sasán hirak ne'e, no mós tenke tau fiar ba ema saúde ruma hodi responsavel ba sasán hodi kombate COVID-19 iha eskola refere. Eliu Gaio, Abraão Amaral, GMN.